Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Afifan bin Ahmad Nazrun dan partner saya Ahmad Syauqi bin Syed Suhaimi akan bertakan berkaitan dengan problem pistah bagi subjek network design. Berikut adalah topologi daripada kumpulan kami yang terdiri daripada 6 router dan 6 switch dan satu switch layer 3 dan juga mempunyai sebanyak 5 server, 6 PC dan 2 laptop dan 1 access point tertinggal. Seterusnya adalah antara servis dan yang kami configure dalam device kami, iaitu router, terutamanya router. Yang pertama kali bagi ISP, iaitu Basic Configuration, IP Address Configuration, OSPF Routing Protocol dan Default Routes. Untuk yang kedua adalah masa flow 1, kami configure Basic Configuration, IP Address Configuration, OSPF Routing Protocol, Default Routes dan SCL. Untuk masa flow kedua pula adalah kami configure Basic Configuration, IP Address Configuration, OSPF Routing Protocol, Default Routes, DHCP dan SCL. Seterusnya adalah untuk masa master, kami configure Basic Configuration, IP Address Configuration, OSPF Routing Protocol, Default Route dan SSRP Protocol. Untuk seterusnya adalah masa backup, kami configure Basic Configuration, IP Address Configuration, OSPF Routing Protocol, Default Route dan SSRP Protocol. Terakhir sekali adalah asset network, kami configure Basic Configuration, IP Address Configuration, OSPF Routing Protocol dan Default Routes. Seterusnya service configuration untuk device switch pula. Untuk switch yang pertama, switch pertama, kedua dan ketiga kami configure Basic Configuration dan spanning tree protocol saja. Manakala untuk switch part, kami configure Basic Configuration Secure Port dan Secure Port. Dan untuk switch 6, ke-5 dan ke-6 kami configure Basic Configuration, VLAN Configuration dan spanning tree protocol. Ini adalah basic configuration yang kami configurekan pada router dan switch, dan kami configure yang sama command saja untuk basic configuration ini saja. Hanya hostname sajalah lain. Untuk seterusnya adalah IP address configuration. Bagi ISP, antara interface yang digunakan adalah interface S000, interface S001 dan interface S010. Untuk interface serial 000, IP address-nya adalah 10.64.3.2 dan subnet maya adalah 255.255.255.252. Untuk interface serial 001 pula adalah IP address-nya adalah 10.64.2.2 dan subnet maya adalah 255.255.255.252. Seterusnya adalah untuk interface serial 010, IP address-nya adalah 10.64.1.2 dan subnet mask-nya adalah 255.255.255.252. Seterusnya adalah untuk masa master. Antara interface yang digunakan adalah interface G00 dan interface serial 000. Bagi IP address bagi interface G00 adalah 172.16.1.1 dan subnet mask-nya adalah 255.255.255.0. Bagi interface S00 pula adalah address-nya adalah 10.64.2.1 dan subnet mask-nya adalah 255.255.255.252. Seterusnya adalah untuk masa backup. Antara interface yang digunakan adalah interface G00 dan interface S000. IP address bagi interface G00 pada masa backup ini adalah IP address 172.16.1.2 dan subnet mask-nya adalah 255.255.255.0.
Seterusnya adalah untuk interface serial 000 dan IP address-nya adalah 10.64.1.1 dan start nama-nya adalah 255.255.255.252. Seterusnya untuk masa flow 1, interface yang digunakan adalah interface G00, interface G01 dan interface G02. IP address bagi interface G00 pada masa flow 1 ini adalah IP address ia adalah 172.16.1.3 dan start name masih adalah 255.255.255.0. Seterusnya adalah untuk interface G01. IP address-nya adalah 172.16.2.1 dan start name masih adalah 255.255.255.252. Seterusnya adalah untuk interface G02. IP address-nya adalah 192.168.10.1 dan start name masih adalah 255.255.255.0. Seterusnya adalah untuk masa flow 2. Interface yang digunakan adalah interface G00, interface G01 dan interface G02. IP address bagi interface G00 adalah 172.16.2.2 dan start name-nya adalah 255.255.255.252. Bagi interface G01 pula, IP address-nya adalah 192.168.20.1 dan start name-nya adalah 255.255.255.0. Seterusnya untuk interface G02, IP address-nya adalah 192.168.30.1 dan start name-nya adalah 255.255.255.0. Dan yang terakhir sekali adalah untuk asset network. Interface yang digunakan adalah interface G00 dan interface S000. IP address bagi interface G00 adalah 192.168.40.1 dan start name-nya adalah 255.255.255.0. Dan seterusnya adalah untuk interface S000. IP address-nya adalah 10.64.3.1 dan start name-nya adalah 255.255.255.252. Seterusnya adalah untuk OSPF routing protocol. Bagi SSP, OSPF-nya adalah ada 3, iaitu bagi network 10.64.1.0 dan network kedua adalah 10.64.2.0 dan network yang ketiga adalah 10.64.3.0. Manakala untuk masa master pula, dia ada 2 network saja, iaitu network 10.64.2.0 dan network 172.16.1.0. Manakala untuk masa backup juga ada 2 saja networknya, iaitu network 10.64.1.0 dan network 172.16.1.0. Seterusnya untuk masa flow. Networknya ada 3 saja, iaitu network yang pertama adalah 172.16.1.0 dan network yang kedua adalah 172.16.2.0 dan network yang ketiga adalah 192.168.10.0. Manakala OSPF itu masa flow yang kedua juga ada 3, iaitu network 172.16.2.0 dan network yang kedua adalah 192.168.10.0 dan network yang ketiga adalah 192.168.30.0. Untuk terakhir sekali adalah bagi outside network. Hanya ada 2 network saja, iaitu network 10.64.3.0 dan network 192.168.40.0. Seterusnya adalah untuk default route. Bagi ISP ada 3 default route, di mana exit interface-nya yang pertama adalah 10.64.1.1 dan untuk exit interface yang IP route yang kedua adalah 10.64.2.1. Bagi yang ketiga pula adalah 10.64.3.1. Seterusnya untuk masa master hanya ada 2 saja default route-nya, di mana yang pertama exit interface-nya adalah 10.64.2.2 dan untuk yang kedua adalah exit interface-nya adalah 172.16.1.3. Seterusnya pula adalah untuk masa backup.
juga sama seperti masa master, juga 2 saja default route-nya, di mana exit interface yang pertamanya adalah 10.64.1.2, dan untuk yang kedua pula adalah exit interface-nya adalah 172.16.1.3. So ini adalah untuk masa flow 1. Untuk yang pertama adalah exit interface-nya adalah G00. Untuk exit interface yang kedua pula adalah 172.16.2.2. Sebenarnya untuk masa flow 2 hanya satu saja default route dia, yang di mana exit interface-nya adalah 172.16.2.1. Seterusnya untuk outside network juga satu saja default route-nya, di mana exit interface-nya adalah 10.64.3.2. Seterusnya adalah untuk DHCP di masa flow 2. Antara network network yang pertama adalah network 192.168.20.0 yang dikonfigure pada masa flow, itu DHCP, dan dibagikan kepada PC1, server dan PC2. Seterusnya masa flow 2 juga DHCP dikonfigurkan, iaitu bagi network 192.168.30.0, dan di mana PC3, PC4, PC5, PC6 dan laptop 1 dan 2 yang mendapatkan DHCP bagi network 192.30.0. Seterusnya adalah SSRP protocol. Yang pertama adalah masa master. Antara IP yang digunakan oleh kami adalah 172.16.1.150, dan priority bagi masa master ini adalah 120. Dan ini adalah antara show standby bagi masa master. Ini menunjukkan masa master adalah dalam keadaan aktif. Seterusnya adalah untuk masa backup, juga menggunakan IP 172.16.1.150, dan pengertian yang ada berbeza, kami meletakkan 90. Dan ini adalah sistem standby-nya, di mana menunjukkan masa backup adalah dalam keadaan standby. Saya rasa itu saja daripada saya. Saya akan serahkan pertanyaan slide history kepada Syed Ahmad Syauqi. Sekian, terima kasih. Okey, sekarang giliran saya pula. Untuk VLAN configuration, VLAN 10 HR kita implement dekat switch 5 dan switch 6 dekat interface 023 dengan 024. Bila kita show VLAN tu, ia akan keluar dah ia punya VLAN 10 tu. Lepas tu untuk VLAN 20 pula, kita implement dekat switch 6 je, dekat FA02. Bila kita show VLAN, ia akan keluar staff. Lepas tu untuk spanning tree protocol pula, dekat switch 1, switch 2 dengan switch 3, kita buat switch port terang untuk semua switch yang connected antara satu sama lain. Lepas tu kita turn off kan port yang tidak digunakan pada setiap switch. Lepas tu bila kita show spanning tree, kita akan nampak switch 3 tu ia akan jadi root. Lepas tu untuk secure port pula, kita buat FA022, kita buat switch port more access, tapi untuk satu IP je, MAC address the key. Okay, sebelum kita alih interface tu, kita boleh ping dekat server untuk PC1 tu, FA022. Lepas tu lepas kita alih interface dan kita tambah PC baru, bila kita ping, ia akan jadi fail. Dan kabel tu ia akan jadi warna merah dah.
Lepas tu kita pasang semula FA022 tu dekat PC1. Dia akan successful bila ping ke server. Okay, untuk setting access point, kita setting dekat port 1, SSID, masa Wi-Fi. Lepas tu kita setting password dia, jenis encryption dia WPA2 PSK. Lepas tu kita setting dekat laptop 1 dengan laptop 2 pula. Mula-mula kita tambah adapter Wi-Fi dekat laptop 1 dengan laptop 2. Lepas tu kita pergi kat desktop dan connect Wi-Fi. Kita bubuh security dia dan dia punya password. Result dia kita akan tengok dekat biru tu. Dia akan connect Wi-Fi. Lepas tu DMZ pula. Untuk masa flow 1, kita hanya permit HTTPS untuk network selain private LAN. Dan untuk private LAN, dia boleh masuk ke DMZ, ke network DMZ. Lepas tu network DMZ pula, dia boleh keluar ke mana-mana lah. Kita boleh tengok dekat result dia, dekat outside server to outside server. Lepas tu server to web server dan web server to outside server. Okay, untuk DMZ masa flow tu pula, yang ni private LAN. Private LAN, kita akan permit connection antara network DMZ dengan private LAN sahaja. Dan private LAN tu, dia boleh keluar ke mana-mana network. Okay, kita boleh tengok result tu dekat web server to server, outside server to server dan server to outside server. Okay, untuk maintenance downtime pula, ni yang 5.1 hardware dan software maintenance schedule. Okay, frekuensi key dia kita buat secara harian, secara mingguan dan secara bulanan. DWM. Untuk kondisi wayar tu kita buat secara harian lah, kita check. Lepas tu data backup kita buat secara bulanan. Malware and network scan, kita scan network secara bulanan. Untuk power check kita buat secara harian. Untuk software version kita buat secara bulanan. Review security, software dan driver updates kita update secara bulanan dan defragment hard drivers kita buat secara mingguan. Okay, untuk disaster recovery should implement on the design. Okay, redundancy and high availability. Kita perlu implement redundancy ni dekat komponen network yang critical. Termasuklah router, switch dan server. Maknanya dia boleh backup antara satu sama lain. Daripada dia failover lah. Okay, untuk data backup dan protection tu, kita backup network configuration, database dan benda-benda yang penting secara semua lah kiranya. Lepas tu kita bahagikan location untuk elokkan daripada bencana alam seperti kebakaran dan banjir dan sebagainya. Okay, untuk bill of material pula, untuk Cisco, router hingga server, dia punya vendor adalah New Fangled Networks. Dan untuk PCPT dan laptop PT, dia punya vendor adalah CGI Store.
Okay, kos Cisco router ni kita guna 4. Kos dia 7,540, switch 3 3,883, switch 2960 10,434, access point 851, server PT 37,808, jumlah dia 4, PCPT 10,764, data PT 6,398. Jumlah dia semua sekali RM76,908. Okay, conclusion pula. Conclusion ni saya cerita secara ringkas je lah. Reka bentuk rangkaian yang dicadangkan adalah penyelesaian yang sesuai untuk keperluan masa studio. Dengan penekanan pada perluasan rangkaian, ketersediaan tinggi dan lekah pemulihan bencana, kami berkomitmen untuk memastikan operasi tanpa gangguan. Penggunaan teknologi dan pelan pemulihan bencana menjadikan rangkaian ini lebih efisien dan fleksibel. Rujukan terkini untuk konfigurasi dan pemeliharaan masa depan menambah nilai sinergik kepada infrastruktur masa studio. Dengan pelaksanaannya, kami yakin rangkaian ini tidak hanya memenuhi keperluan semasa tetapi juga dapat menyesuaikan diri dengan pertumbuhan industri rangkaian. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekiranya ada kekurangan, kami meminta maaf. Sekian, terima kasih.